siis no tere ! Tere ! Ja täna istun siis jälle oma kalli emmega siin, kes on meil väga nõutud ja noh, eks ta toob mulle natuke ka feimi. Sulli ja feimi, tegelikult õige ju. Tugitõruke, jätkus oma suimus. Ja ärge tehke lapsi, jäi eelmisest korrast kõlama. Ja nüüd kõik küsivad kogu aeg, et ongi, et miks ma ei tee lapsi. Ja siis mingi, kui te kasutate kummi, raha jääb endale, kõik asjad jäävad endale, on ju? Jah. Nii, aga ennem kui me alustame, et see kord jääme, siis vastame teie küsimustele, mis tuli Instagramis, see on selline väike emadepäeva eri emal tütrele, aga tuli ka muid selliseid küsimusi, nii et natukene saame siin arutada. Ja emme, soft.ee pani siis minu koostöö, mulle saadeti kommi, et kui ta räägi seda videot, et kuidas ma olen nii ja tütar, et tein emale kingituse, mõtlen, me olen ja joine. Aga tegelikult võib-olla ikka võib lapsi teha, kui teil on nii ja tütar. Ja siis ta ütles, et need on saatis mulle sellised šokolaadid, sellised väga luksusliku välimusega. Need on siis erinevate loomadega ja siin peal siis saab ka kirjutada oma motivatsiooniteksti. Ja mina lasin siis kirjutada siia peale siukse hea motiveeriva teksti, kuna... Sina emme, meil on nagu peres kaal naistega kohe kirjutama pere chatis, et kes kui palju kaalub. Ema on praegu juhib meid ja siis mina mõtlesin, et... Ei, mitte pluss kaalus. Jah. Miinus kaalus. Miinus kaalus ema juhib, sest et tal on väiksemat isid kui mul. Aga ühesõnaga. Ja noh, vaata lihas kaalub ja noh, saad aru küll ühesõnaga. Ai, vahet ei ole. Emme, sa oled ilusam. Ja siis ma kirjutasin siia peale, et su peppu ikka minu omas suurem saaks, aga seda luks šokolaidi nautides nagu staar emmele, hakkame emmele kohale. Et aitab küll, et siin vanemad inimesed paremad välja näevad, sest nüüd on minu kord. Ja see on siis sulle. Soft oli, eks? Ja soft.ee ja emme on veel nii äge, et kui ta nägi, et mul on siukene asi tehti, siis ta kohe toetas, et oleks tütres kasu ka influencerina ja... Võssid veel sofilt, sest sulle meeldisid ka need aine. Jah, nad on ilusad lahedad, mul on kabinetides ka nii, et on kommi sema. Kes ilus üsti teha ei taha, tulge sööge kommi. Tulge sööge kommi, jah. Nii, aga hakkame siis vaikselt pihta. Kommi sööge. Ei, sinul on need kommid. Söö pallid, söö. Küsiti sellist küsimust, et see nüüd ei puuta ema tütre asjast, aga meie arvamus siis, et kui tihti on normaalne märjukest juua? Anytime you want. Alati, kui sul on vaba aeg. Selles mõttes, et kui sul on see useless time, mul on see kell vaata, mis me panime. Et useless afternoon, et ma arvan, et tead, see oli hästi kift, et mis on vahet, mis on väga nõme, kui teb vaen ja mis on väga okei, kui teb rikas. Ja see on keset päeva joomine. Jah. Sa oled ära teeninud selle. Kui te olete rikkad, ilusad, tublid, teete hästi oma tööd, võite teha väiksed sirvitski. Ei ole seda saanud, ei toid sirvitskit teha. Jah, nii on. Et ei ole normi. Jood kui tahad. Jood kui tahad, jah. Või kui keegi ütleb. Jah, aga pead aru saama, et peale alkoholi on veel väga palju huvitavaid asju. Täpselt. Et enne pead olema asjad korras ja siis jooma. On ju emme. Jah, mina tean. Jah, just. Sul on maailma ägedaim ema, aga mis on teemad, mida ta näiteks ei mõista ja millega sa siin lõppes ära, et ei olnud vist võimalik rohkem kirjutada, aga mina arvus, mis on teemad, mida sa ei mõista, ongi see enese haletsus on ja mis on väga hea, et sul see on, et ma arvan, et mul on elus nii palju kergem olnud nüüd sellepärast, et kunagi ma mõtlesin küll, et miks emme üldse kaasa niimoodi ei tunne, aga nüüd ma mõtlen, et kui ma ise olen inimesena nii tugev ja ma olen nii tugev, kus kõigest üle igal pool, et siis ma nagu mõtlen, et ma olen nii tänulik, et ma sellises keskkonnas kasvasin, kus enese haletsust ei sallitud. Mis sina arvad, mis on veel midagi, mis sa tolereerid? Mida ma mõista, ei tolereeri või? Jah, mulle ei meeldi vingatsed. Ei, ma saan aru, et kui sul on pool jalga just tõesti otsast ära tulnud ja natuke on keerukas käia, aga noh, roomata saad ikka. Et pigem ongi see, et on nagu kui ma ise ka haiglas on igapäevaselt, et ongi olukorrad, kus sa enam ei saa, et let's keep it positive, et juba siis on see või et kui ma näen, et tehakse liiga kohtades, kus inimesed ei saa endal, ei ole enda häält, et enam kaitsta või midagi paremaks teha või sul ei olegi enam võimalust, et siis on see koht, kus haletseme ja tunneme kaasa, aga kui sa oled terve inimene. Sa oled ikkagi haletsemise asemal, tee midagi nagu mõistlikult, tee siis selle olukorra leevendamiseks midagi ja kaasa tunna. Kõigil on raske. Ma olen nii kaasa tundja. Ei, no ma ka nutan, aga see nut ei tule mitte sellepärast, et sa tunned teisele kaasa, vaid see nut tuleb su sellepärast, et sa ise oled, noh, ma ütlen, see on see enese emotsionaalne rahuldus tegelikult teise õnnetuse pealt. Sorry. Mina arvan, et ma olen nii hea inimene. Inimesed ei ole selles mõttes head.
me oleme enesekesksed ja see on hea tegelikult, peabki olema egoistlik, aga noh, ma ütlengi, et jah, sellist lihtsalt vingumist mul ei jää, et ma ei jaksa või ma ei suuda, noh, ära tees. Ja ma arvan, et sa mõtled seda ka, et enesekeskse all on nagu kunagi see sõpradesse ütles see Phoebe, et ei ole olemas isetud heategu, et sa ikkagi teed mingit heategu ja et sa ka tõesti tunned hästi ennast, sa said teisele head teha ja kui me ei tunne ennast hästi, et me saime kellegile head teha, siis me seda ka ei teeks. No mille ei meeldi. Ehk siis hea inimene on see tegelikult ikkagi, kes tunneb, kes saab selles mõnu, et teisele hästi teha. Ja ma ikkagi olen hea inimene. Ei, sa oled ikka egoist. Narsissist nagu meil kord. Egoist, narsissist. Peabki olema. Korralik ema ikka. Ja peate küll õpetama oma lapsi ennast armastama. Ja teine, mis te peate õpetama, te peate õpetama neid teistele meeldima. Kui te kolmandaks eluaastaks, kus see hakkab nagu see tee lahk pihta, suudate lapsele selgeks teha, et ta peab oskama teistele meeldida, siis ütleme nii, et pool maailm on võidetud. Ja tegelikult niimoodi on. Mm-hmm. Ja lõpuks on see, kui sa teistele meeldid, sa saad ise sealt juba nii palju tagasi, et vahes ma mõtlengi, ma vaatan inimesi, kes nagu üldse ei viitsi, nad nagu üldse ei viitsi mingi tead nägu teha või allogi vastikud. Ja siis ma mõtlen, et sa tegelikult ise endale lood kogu selle pasa nagu ümber. Mm-hmm. Kui sarnased te üksteisega iseloomult olete? Mm-hmm. Minu arust me oleme sarnased kõik ütlevad niimoodi, et no järgmine Marju, isegi Tiina meie teine õde ütleb, et see on nii Marju Karin. Tiana taha vahvida lihtsalt. Absoluutli, ja see on Marju Karin ja mis on. Muidugi. Ei ole sarnas, et ta lihtsalt ahvib, kopeerib. Ma lihtsalt kopeerin, jah. Mille üle on olnud sul emaga kõige suuremad tülid? Igas perest ülitsetakse, vahepeal ma suudan ema niimoodi välja vihastada, et ta ei suhtle minuga natuke aega, siis ma jälle pean roomama tagasi, aga ma arvan, et pigem on sellised, no ma ei tea, viimane reisi näide, näiteks, kus me lauas kõik püsti tõusime ja meil oli see ilus õhtusõik tehtud, aga siis me õega kuidagi nagu, noh, õde oli süüdi vaata ja siis nagu, Tiina, kus sa seda vaatad, I love you. Üldiselt oli nii, et kõik olid maitsed väga kallid toidud eraldi, eks ole, loomad on surnud ja kalad on surnud ja siis nad oma vahel tülitsevad ja kogu lautustud püsti ja mitte midagi ära ei söödud ja noh, see vihastab mind küll tõesti, et ei ole austust asjade vastu, mis teised sinu jaoks teevad ja sa tõused püsti, et jah, siis on küll tülimajas. Ja et pärast ma sain alles sellest aru, et ma sellel hetkel see ongi nagu, et ma ise mõtlen, et issand, ma nii eeskulikult toredalt käitun, aga oma pere ja oma kõige lähedastem, aga see on nagu vahest tulevad ikka sellised nagu vastikud asjad on ja ma isegi tol hetkel ei saanud aru, ma mõtlesin, et Tiina ongi süüdi, et kindlasti oligi, okei okay, Tiina, mõlemad olime süüdi, aga jah, nii ei oleks tohtinud emale siis teha. Et see oli emale, sa tegid ise endale. Jah, ma ei saanud süüa. Ma läksin ameeriklastega viina võtma, mis on tegelikult jama. Mul oli väga rõbu, tegelikult mul ei olnud lõbusel lausuna. Mis omadused teevad emast hea ema? Ma arvan, et see omadus, et kui sa tead, et sul ei ole samas nagu lastatakse kukkuda, aga kui sa tead, et kui sa ikka päris kukkud, siis sul ei ole mitte kuskile kukkuda, sellepärast, et on keegi, kes sind alati kinni püüab. Ja keegi, kellele sa helistad, sa oled mingi ilge jamaga võibolla kuskil hakkama saanud, võibolla korraldanud midagi piinlikku ja ema helistab ja ütlebski sulle, ei mis siis ja mis nagu räägib selle niimoodi, nagu et see on normaalne, kõik teevad nii. Nagu see minu arust teeb hea ema, et sa saadki minna iga jamaga lihtsalt ja siis ema nagu paneb tundma, et niimoodi võiski olla ju, niimoodi pidigi minema. Ja, ja. Ja pluss see, jah, et sul ei olegi reaalselt kuskile kukkuda, et natuke aina lased vahepeal lahti, vaatad, kuidas sipled, aina vahepeal sipledki välja, aga kui ei siple, siis ikkagi ema tuleb ja aitab. Nii, mis on teie kõige suuremad sarnasused ning erinevused? Sarnastustes me rääkisime. Ja erinevused, ma arvan see, et minule meeldib väga inimestele meeldida, aga sina vist ei viitsi kõigile. Ja mina olen selles etapis, kus ma ei taha kõigile enam meeldida. Ma tahan oma ringkonda, oma klienti ja oma maailma ja oma mulli, et ma ei taha kõigile. Enam see ei ole ja mul tõesti on üks kõik nendest inimestest, kellele ma ei meeldi. Ja nagu selles suhtes, kellele ma ei meeldi, ma ka muidugi ei, aga mulle nagu nii meeldib, kui inimesed on minu ümber niimoodi, et me oleme rõõmsad ja ma olen veel ettinud. Aja, tähelepanu, mulle mille meeldib, see on kindlasti. See on meie üks sarnasus kindlasti. Jah, kindlasti, tähelepanu. Aga seda on mul õnneks aastatega jääb kogu aeg. Vähemaks? Jah, enam mulle ei ole vaja. Tegelikult just. Vajadust, jah, mitte tähelepanu. Siis ma mõtlesin, et nüüd on minu kord shineida äkki. Nüüd mul on tähelepanu piisavalt, võibolla see on ka, et kui mul ei oleks, siis jah. Aga nüüd jah. See oli meil, vastasime. Vastasime ära küll, jah.
Nii, siis küsimus mulle, et kuidas sa alati nii positiivne ja rõõmsameelne oled? Siis mul tegelikult väga tihti küsitakse seda, aga ma ütlen teile, et päeva jooksul juhtub nii palju vägevaid asju, kui te olete rõõmsed. Inimesed tulevad ise teiega rääkima, nad tahavad teile pakkuda uusi võimalusi, uusi asju, uusi kogemusi. Positiivsed inimesed positiivsed, tõmbavad positiivseid. Ja nii. Ma nagu I love my life nagu reaalselt praegu, et kõik praegu, mis toimub, on nagu nii super ja ma tunnen, et ma olen nii õigete inimeste keskel, minu ümber on nii õiged inimesed ja nagu ongi, et kui ma olen positiivne, siis mul ei ühtegi sellist ei sattu ära. Ja kui tuleb on, mingi selline... Siis ma nagu oskan, nagu mul on nii palju selle positiivset ümber, et ma oskan isegi selle ja, mitte välja, välja teha. Ja et ma oskan sellest, mul ei ole sellest vaja. Nende inimestega neid ei olegi vaja üldse. Ja, et see rõõmsus ja positiivsus ongi, et kui te vahes mõtlete, aga mul on ju nii raske ja ei viitsi, siis tegelikult te teete seda ikkagi enda jaoks. Et teie päev kujuneb nii, nagu on teie tuju ja teie viitsimine aina teistesse suhtuda. Kuidas iseseisvasse ellu astumisega paremini toime tulla? Nippe. Kuhu iseseisvasse ellu? Ma ei tea. kus sa ise seisad? Kus sul ise seisab? Aga lihtne, lähed seisad külma tuule käes ja mõtled, mis hakkab saama. Kust raha saada, kust süüa saada, kust elada. On jõudu, võtad teise töökoha, kolmanda töökoha ja rabeled natuke aega. Ja nii sina, mis sellest ei saa rääkida? Miks mul on mitu töökohta? Ma olen väga tuli, aga selles suhtes, et absoluutselt mul on vedanud emaga, et sa oled tänu sellele, et ma olen ise ka õppinud selle jaoks ja kõik on ja et sa oled mulle loonud võimalusi, kus ma võibolla saan teenida ja teha mõned asjad kergemini, plus kus mul on aega ka oma südame asjadega tegeleda. Sellega väga lihtne. Minu ema ütles või vanema ütles, et ega meie esiemad ei teinud tööd sellepärast, et mina peaksin kell 5 hommikul lehma lüpsma. Mm-hmm. Ja ma arvan täpselt samamoodi, et mina olengi sellepärast vaeva näinud, et minu lapsed ei peaks enam nii palju vaeva nägema. Ja minu ema nägi vaeva sellepärast, et mina ei peaks enam nii palju vaeva nägema. Et see ongi see, et mina küll ei taha, et oi, laps, sa pole rasked tööd, lähed maale, teed tööd. Mis kuredi maatööd? Mm-hmm. Mingit maatööd ei ole. Minu laps paneb konsa jalga ja läheb oma mersusse ja räägib tarka juttu. ja see ongi see, et... Jaa, ma muretsema, mille... Ja lisaks, ja ma räägingi, ma armasin oma elus sellepärast, et ma tunnen, et see on nii täisväärtuslik, kuna mul ongi tänu sellele aega ja aega tegeleda asjadega, mis mina korda läheb ja parebki mind tundma, nagu ma olen seda maailma parandaja näiteks. Ja tegelikult see annab väga, väga, väga palju juurde. Kui ma räägin, eks ole, siis... Ja õigus vabandus, ma räägin juba üle. Ei ole minu kord! Tegelikult on nii, et mida rohkem on sul endal elu korras, seda kergem on sul teisi aidata. Absoluutselt, jah. Mm-hmm. Aitäh sulle, emme. Ei küsi, naerumärk, konstateerin, et ühed ägedamad naised Eestis. I love you. Aitäh sulle. Tegelikult on Eestis väga palju ägedamad. Absoluutselt. Minu juures käib ja igal pool, päriselt ka ja kõik, kes te kirjutate mulle ka hästi nagu kõvad mutid olete. Ma tahtsin ka järgmiseks öelda, et nagu kõik, kes te kirjutate niimoodi, et noh, vähest on nagu raske võibolla kellegile nagu, sest mul on nii palju nendes kirjades tulnud, et tead, sa ma tajavaliselt ei ütle ja Eesti naine tavaliselt ei ütle hästi, et minu endal on see tunne võõras, sest et mina tahan kogu aeg öelda ja kiita. See on see sama lugu, et kui te järgmiseks kokku saate, nagu... siis teid juba teatakse ja kõikegi ja ärge öelge pahasti. Ei mitte kuskil. Mitte absoluutselt. Mingi ära sellest seltskonnast, kus te ei taha, aga jah, üldse mingid albu kommentaare. See ei mitte kuskile. See näitab lihtsalt seda, kui no, ise enda madalat staatust siis või? No vaimselt, jah. Vaimselt madalat staatust, jah. Kuidas käitust Diana väiksena? Ja kuidas praegu? Diana, no kui ta pehis pisike oli, siis ta ikka ööd ja päeva, ei ööd ja päeva segi, et ma ikka 15 aastaselt mõtlesin, et ma ikka lämmatan ta ära, tead. Selles mõttes ja kuulda. Ja, sest et ma olin nii sassis juba, nii, no, no ja hea oli, et minu enda isa siis võttis ta enda juurde ja ühe öö ma lihtsalt magasin välja siuke 3 kuu peale. Et just see sünnitusjärgne depressioon, aga tollel ajal öelda, mis sünnitusjärgse depressiooni on 90. Alguses. Aga jah, et siis ta ajas ööd päevasegi ja Diana oli väga pirtsakas. Oh my god, seda ma mäletan. Issand, kui keegi võttis tema võilevast ampsu, siis või ta ei söönud seda või jääti, sest või autos istus tema, noh, see oli nii kohutav, et see, no, seda lihtsalt pritsis igast august, prinsessi pritsis igast august, et aga puberteid läks natukene kergemaks. Ei läinud vist. Ma mäletan, see oli juba teine tütar ka, mõlemad on hullud olnud. Ma alati ütlen, et võtke rahulikult oma lastega, et saavad suureks. Hea on, kui suureks saavad, see on kõige tähtsam, et midagi õudselt ei juhtuks. Et ja, eks nad ikka panevad aia taha päris kohast. Saate südant valutada, kui kellel ei ole. Aga siis vist öeldakse, et
näitab ju seda , kuidas on kasvatatud . kas ei ole kasvatus ? Kahjuks ei ole . see oli Tiina Tõniste trump kunagi , mul oli see trump , et ise sa oled niimoodi kasvatanud . kogu aeg . ma nüüd tahan kõik oma trumbid tagasi võtta . mis lapsed saanud ise ja näinud , et ei ole seal midagi . jah , et neid kaarte kasutatakse ta enda vastu nüüd juba . kaardipakk on ümber mängitud . jah , ja siis kõik küsivad , miks sa ei tee lapsi , ma olen ennast ära hirmutanud , kui ma olin pubeka eas . ainult väiksena pubekana . ja kuidas praegu küsitakse , kuidas ma käitun praegu ? seda ma tegelikult . ta on õppinud käituma . see on jah , see on õpitav teile kõigile muideks , et on õpitav ja hakatad kontrollima ja mingist hetkest muutub see teie tavaks . jah , et ma varem olin sihuke hästi õiguse taga ajaja , ma võisin õpetajatega , nipsakas õiguse taga ajaja , ma olin ise selline , kes ütles võib-olla jah , pahasti onju , aga mingil hetkel ja ma ei teagi , kuidas nagu noh , ma sain aru , et see ei ole kasulik , see ei vii kuskile ja teiseks praegu ma olen nii palju rõõmsam ja nii palju toredam ja ma näen , kuidas elus nii palju rohkem toimub just sellepärast , et sa tekitad teistes head emotsiooni ja sa saad ise seda nii palju tagasi , et nagu ja saad selle tagasi ka ja . olge rõõmsad , olge lihtsad inimesed , vene keeles on siuke ütlus , et put proše i ljudi tibi patjanutsa ehk siis ole lihtsam ja inimesed tõmbavad su poole . absoluutselt jah selline küsimus nüüd , mesoniidid , kas üheks protseduuriks sobib või pigem esimeseks protseduuriks sobib või pigem eelistada alguses pigem süste ? seda peab vaatama näokontuuri , kui on ainult naha muutus , siis võib panna niidid ja üldiselt on see nooremate naiste puhul täiesti võimalik . niit ei tõmba ära teil aluskude , mis on juba vajunud , noh , siis oleks lihtne , nii et nii nagu nägu vajub , vajuvad ka tissid , siis saaks tissi sisse ka lihtsalt niidid panna , üles tõmmata , et see kahjuks ei ole võimalik . et siis me teeme ennem süstid ja siis võib niiti panna . niit on vana lugu tegelikult , mina ise 12-10 aastat tagasi panime neid samu niite , nad jälle hooga tulevad , kuidagi nad mingil hetkel jällegi need , kes hakkavad neid vaikselt panema ja need , kes neid ka panevad mingi siukse 50-aastase sellise graafiku järelt või noh , uued tulijad , kes tulevad turule . et noh , lõpuks on see aru saada , et ei ole , see niit ei aita nii palju , kui loodetakse , tunneb küll , et oi , niit ja tõmbab kogu näo üles , et ei ole , aga noor naine võib panna , sest et ta kollageeni produtseerib nahka , väiksemaid kortse võib-olla võtab ära , aga noh , minu jaoks on niidist paremaid võimalusi lihtsalt , et mina panen niiti siis , kui ma tõesti näen , et nahaosa tõesti ripub ja selle ma saan tõesti selle konksuga niidiga sinna ilusti ja ta jääb . Et üldjuhul mina eelistan , aga see sõltub näost , sõltub tegijast , sõltub spetsiifikast , et mina oma kogemuse põhjal ütlen , et niit ei ole minu esmane valik . ja see ei tähenda , et see kellelgi teisel ei ole või mina olen jube mingi , kes ilmsesti teab , mina tean seda , mis on minu kogemus ja see on . Et niit ei ole normaalne ei, ma ise panen ka niiti , aga harva ja pigem mitte , ta ei hoia nii , et need Fox Eyes ka , et noh , paar kuud on , vajub tagasi ja seal on ka probleeme ja ma tahaks ka endale natuke Fox Eyes'i kui ta on nii ilusti tõmmanud mul siit üles onju ja mul on põsesarnad ka isegi . sul on kõik ilusti ja ei ole vaja igale poole niiti toppida . silmaalused siis järgmiseks . issand , love you . ei , jälle . tulen nädalavahetusel . nii , mis sul see nädalavahetus . kuhu sa tuled , ma puhkan , ei . aa , õigus , sa puhkad . ei , ma tulen . ma isegi . ei , mina tulen . ei , kõik , ma olen nii palju üle töötanud juba , mul on järjekorrad augustini , et telefonid välja , lapsed välja majast , kõik välja . puhkus . vakatsioon . nii , kõige ulakam tegu . nagu ma ei tea , mis on veel oleks , on nii nagu . ma arvan , minu ulakad teada on alles ees . päriselt , minul on ulakaid teada on alles ees . on alles ees . mul on mingi 3-4 asja , mis ma tahaks teha , ilged sigadused . no räägi . ja ma ei saa rääkida . õigus , jah . ma saan rääkida , teate , ma saan rääkida , see on nii kihvt idee , okei , ma räägin ära , sest tõenäoliselt ma ei tea , kui teil on mingi vihavaenlane , keda te üldse ei salli , nagu üldse , jube vastik , siis saab internetis tellida sealt . Amazonist või kus need on , no üldiselt need võtmehoidjad , kus on plastikud ja kus sa saad kirjutada ja sinna kirjutad kodu ja paned selle inimese telefoninumbrit ja siis sa tellid , neid võtmeid saab tellida samamoodi internetist , no ei tea , mingi 3 euroga mingi tohutu posu võtmeid ja siis sa paned neid 1000 tükki igale poole , kirjutad kodu ja paned selle telefoninumbri ja jätad neid igale poole , noh , ma ei tea , kaubanduskeskustesse , prügikastide juurde , no mida iganes , kuhu . issand , miks sa selle välja rääkisid ? see on nii hea , onju . ma oleks tahtnud mõnele sõbrannale teha seda või Kristeril on oma , et ma arvan , et võib-olla tema sõbrad ei vaata . sa kujutad ette , et inimene , mitte ei ole see , et keegi paneb
sind liha.ee-sse. Ja inimesed tahavad hirmsasti. See liha.ee saata keegi veel kontrollib. Aga inimesed tahavad head vaata ja nad helistavad. Aga see inimene juba peale kümned, et mida kuradi võtmed? Ja noh, see on ikka ilge sigadus. Seda ma tahaks mõnele sõbrannale teha. Me teeme vahes juksid. Vihkasime ühe korra. Sellised ulakused on mul tegemata, nii et... Me saatsime ühe korra niimoodi. Me tulime peale pidu. Mõtlame, me olime juba mingi 20 aastased. Siis tulime peale pidu. Sõbranna Merilinega läksime tema juurde, sõime pitsat ja siis panime posti need geisha komikorbi sisse kõik need pitsaned ääred, mis jäid alles, vaata, mida sa ei söö need kõvad ääred on ja siis sõbranna pidi posti järgi minema nendele ja siis ma mäletan, et ta kasu isa veel ühte Karoliine, sorry, I love you oli veel nii vihane selle peale, et mis lapsikused need on, vaata, on ja aga meil oli nii naljakas Ma arvan, minu ulakused on ees, et mul praegu isegi tuleb mingit sellest suuremat sigadust. Ma ütlen, et minu ulakus oli see, sest ma liiga tihti olen juba maininud seda, kuidas ma olen seal läksin eurotripile 8,5 nädalaks, ootsin, kuni ema magama jääb ja võtsin oma passi. Ja tema ütles, et teie, et ennem teete endale, et me olime just reisilt tulnud, et ütles, et teed nädalaga oma hinded korda järgi, vaata siis võid minna, enne, et ta isegi andis mulle loa, ma olin 16 aastane, aga siis me olime natukene jällegi napsu võtnud, siis ma mõtlesin, et kuidas ma jaksan järgmine päev niimoodi kooli minna ja siis me läksimegi 8,5 nädalaks ja ärge minge, sest reaalselt kui tõelt autos istute ja oote ja sööte, siis ma võtsin seal juurde ja siis ma läksin koju, ma mäletan esimese asi, mis sa ütlesid, et ma pidi veel Ameerikas õppima minema, ema katkestas mulle selle karistuseks nii öelda ära, ütles, et näe vaata, see enda rahat, siis tegime nüüd uue köögi ja siis ütles, et noh, vähemalt oleb paksuks läinud, mingi maaraks läinud vaata, siis ongi juba ime, kas võib poju tagasi sulle. Oude, ärge tehke ja lapsed. Ai, tehke, nii vahva. See algul oli natuke õudne, aga pärast on täitsa nüüd jaks. Meil on ju tegelikult vahva juba koos, on ju? Jah. Kamera. Kas sul on toitumiskava? Kuidas sa nii hea kaalulangus said? Küsiti mult, et ehk jagad nippe. Mina või sina? No tegelikult me mõlemad oleme. Jah, minule on minus 12. Jah, sinul on minus 12, jah. Sina urgutasid, on ju? Jah, urgutasid. Ja ta ei tee trenni. Ei, null. Ma ei armasta trenni üldse. Sporti vikka. Ma armastan sportlaseid. Jah, ta armastab ainult. Tema teeb sportlaseid. Jah. Ei, tea teen sportlaseid. Mõtsingi, et sina teed sportlaseid. Sõnaga, siis ma hakkasingi nagu toitumist jälgima, aga alguses ma sellist nagu väga dieeti ei pidanud. Et ma lihtsalt sõin kõike, aga sõin seda vähem. Oluliselt vähem, ehk siis ma üritasin süüa 1200 kalorit. 8 kilo läks mul tegelikult 8 või 2 kuuga. Ei pea sööma. Ei pea jääda 1400 või. Rahulikult, eriti kui sa veel füüsilist teed. Ja siis ma tegin ikka oma trendi. Aga lihtsalt läheb aega. Ja 2 kuud on ja 8 kilo, siis ma mõtlesin, et oh, et ma olen nüüd juba nii ja välja, et tükiks ajaks ei see seisma. Ja nüüd veebruaris siis ma võtsin jälle nagu kätte ennast, et ma olen 66 kilo nagu 80 pealt. Ja nüüd ma täiesti ma vahepeal... Ma olin 80 pealt. Ma nelja kaigutsin, ei, ma olen 74, vaata. Ema mingi, kuidas sa nii suured? Ma olen suured tissid ja kaluvad, vaata. Aga ühes on väga hea, et 79,5 oli minu sõikene põhi highlight of my life on ja ma mäletan seda tunnet, et kõik siis isegi riidesse paremini see tisside lükkam ja rinna hoidjasse see kõik oli nii kõik sõike väsitav ja sõike jah, ma nagu ei viitsi sa vaatad ennast peeglis, sa nagu ei viitsi vaatad, sa tead, et sa on vaadanud varem midagi muud vastu, et sa oled harjunud tähelepanu või kõigega ja siis enam keegi su poole ei vaata ja sa mõtled, et ei minul ongi oma mees ma ei tahagi minu jaoks on ikka oluline see, et ma olen õnnelik, aga mul on oluline sisemine ilu. Jah, kui keegi seda keegi ei kepi on. Aga samas tegelikult sisemine ilu on ilus selles suhtes, et kui sa oled sisemiselt ilus, sa võid ennast nii iluseks teha, sa võid nii iluseks teha, aga alguses ongi see, et kuskil tubis või tänava peal ei näe ju seda sisemist ilu vaata kohe. Väga tihti see. Kõvaks ikkagi läheb, kui sa näed hea välja on. Okei, et tegelikult on see, et väga tihti inimesed, kes hoolitsevad enda eest, hoolitsevad ka oma vaimu eest. Jah, vaimu eest, jah. Aga noh, selles suhtes, et ma oma vaimu eest ikkagi hoolitsesin, ma olin sõike tore, sõike rõõmurullik ja elasin oma kõige sõbrannadele. Ma olen sõike loeb ja harinud.
Ja, seda ma ju ei ole teinud ju. No, ma olen väga teinud seda. Nii, jah. Ja ühesõnaga vahepeal ma tegin siis kalmuse kava, aga see kui tolki jälle tüürikad ja liha, siis natuke tüütas juba ära. Ja praegu jälle ma söön kõike, aga ma lihtsalt loen neid kaloreid. Et jah, 1200 kuni 1400 kalorit. Ja teen trenni 3 korda nädalas. Aga tippkaalul ma tegin 5 korda nädalas trenni 7 tundi kokku. Ei tohi nii palju ja, trenni. Nagu selles suhtes, kui sa ikkagi ei sööd, tohi. Aga ma sõin nii palju, ma sõin ennast üle. Ei kogu aeg õhtu krõpsud, jääkised, pitsad. Ja tema ütles kohe, et Mari unust ära, ma ju proovisin ka sporti vahepeal ikkagi ja ütles kohe unust ära, 3 korda nädalas, sa treenid üle viiega ja see väsid ära, lõpetad ära, ära ja teine on see, et võtad kaalus juurde tegelikult ja ei, 3 korda nädalas rahulikult. Mm-hmm. Ja mina teen ka praegu 3 korda nädalas. Ja kaal läks nagu mühin tookord ka. Mm-hmm. Ja sul, kui sa isegi ei tee 3 korda nädalas, aga ongi toitumist oma jälgida. Ja. Toitumisega sa saad võtta ilusti ja alla. Ole midagi teha. Tuleb suu kinni hoida. Ja teiseks on see, et küsitakse, et kuidas seda on ju kaalu nüüd hoida enne. See ongi, et sa pead endale harjumused selleks, et sa peab jääma sinu eluks ajaks harjumuseks. Räägi on 2 tükki, kes on alles aasta aega enam vähem. Kõnad mingi aastaga. Kõnadel ka, mis ütlesin. Aga ei, minu mees ütles mulle niimoodi, et ma ütlesin talle, et ma tahan 62 peale, et no, et maks 1 kilo veel, kui sa midagi tahad, et teeme 65 saata. Ja ta ütles, vaatski tissi, ütles, et kuule, sõid ennem nii palju tissi olid. Ennem oligi tissid, vaata. See oli nii ali, nali ühes kaas oli see, et teada, et jumal on kindlasti mees. Miks? Sellepärast, et mitte keegi ei teeks sellist nalja, et tissid arenevad välja varem kui aju. Naiste tissid on kuskil 16-17 välja arenenud, ja. Aga aju on 27. eluaastaks. Ja ainukene jumal, kes seda teeb, on mees soost. Nii, ja mis veel on tegelikult väga motiveerusele kaalu hoidmise juures, ma näen, kuidas mehel ka silm särab nagu palju rohkem vaata ja kõik nagu suga. Keegi ei taha lihtsalt, ega sa ise ka ei taha mingit losakat katkise maikaga endale tiimini peale. Et enda eest tegelikult jah, tuleb hoolitseda, et see on see tõde, sa lihtsalt tunned ennast ise paremini. Siis tunnevad ka suga ennast paremini. Jah. Kuidas ülikooli sisseastumisvestlusel head muljet jätta? Esiteks on kindlasti väga palju aitab kaas on see, kui sa tead oma lõputöö teemat ja miks sa lähed ja millist ühiskonna probleemi, kas või sa sellega lahendad, et mitte ka lõputöö teemaga, vaid just sellega, et sa lähed seda ametit õppima, miks sa tahad, mis on sinu edasise plaanid, kui sa oled selles kindel, neile väga meeldib, sa võid ka bluffida alguses, aga neile need asjad meeldivad ja just see lõputöö teema, et mõtle selle peale. Uuri kindlasti, kes seal vastuvõtu komisjonis on, ja, nende uuri, kohta, mis on nende erialad, mis on nende vaatekohad, sellepärast, et võibolla sa lähed juba uue vaatekohaga, ise oled väga vaimustunud, maailm on ka väga vaimustunud, aga see, kes vastuvõtab, on tegelikult natuke konservatiivsem. Uurige seda, kes on teil seal vastuvõtu komisjonis, mis on nende eelistused, millised artikleid nad on kirjutanud, et lugege läbi need artiklid kindlasti, pange kõrva taha, te saate väga palju uusi autoreid, mis näitab alati õppejõududele, et te olete valmis seda teadustööd tegema, sest ülikool on ikkagi teaduse tegemine. Siin ei ole mõtet nii sama minna tilulilu tegema. See on teaduse tegemine, see tähendab, et te avastate midagi juurde, tuuta midagi juurde ja loota sellele mingi uue ruumi. Mis tähendabki seda, et kui teil on hea teoori all, siis te olete palju tugevam juba oma hüpoteesiga paperile panemast ja ütleme nii, et tark professor võtab endale alati õpilase, kes suudab doktori kaitsta. Mis tähendab seda, et kui ta näeb, et teil võibolla seda teadmist nii palju ei ole, aga ta näeb, et te olete panustanud, te olete vaeva näinud et, ja te tahate seda asja uurida ja te tahate seda selgeks saada, ei pane keegi teil kätte. Ja muideks veel... Eestis eriti, see on ikka suur asi Eestis elada ja õppida. Siin on ikkagi... Noh, selles mõttes on võimalik igal ühel, kes vähegi pingutab ja päris hästi hakkama saama. Mäletad tõendusel, mina ei alguses joone alla, mind kohe ei võetudki. Ja nüüd tänaseks on meil valitud üliõpilas esinduse esimeheks. Ma saan aktiivsust stipendiumit. Mõnikord olen saanud ka heade õpitulemuste stipendiumit. Olen loonud omast vabast ajast hooldajatel need asjad ja võimalused. See ongi see, et alguses ma ei tea, mida nad vaatasid, miks ma neile ei meeldinud, aga mingil põhjusel nad otsustasid mu joone alla jätta. Mul oli esimene haridus käes. Nad küsisid, sul on aega, ma ütlesin, millega ma tegelen, et ütlesid, et see on ikkagi täis õppe ja nii edasi, aga nüüd ma tean, kuna ma olen ka nõukogu liige, siis ma tean, et mida nad tegelikult seal vaatavad ja milles, milles ma võibolla neile ei meeldinud. Nende ootus on, et sa pead ikkagi oma erialast tööd minema ja jääma tegema, et nad pigem tahavad ja koolitada neid, et meil tõesti ongi õdedest ja kõik, mis nii puudust on. Ja, aga jah, ma jäin väga suure joone alla, et ennem seda pidi üle 100 inimese minust ära ütlema. Mina sain 15-aastaselt lapse, aga riigiteaduste doktorantuuris või valiti mind samamoodi doktorantide vanemaks. Nii et kõik on teie enda kätes, ärge nagu...
jah , võtke rahulikult , tehke oma asja , aga uurige , olge kavalad . jah , meeldige . osake meeldida , kui te kujunete , et õpetage paiglane , kugege . ja nojah , väga libe ei tohi olla . ja ei , mitte libe , no selles mõttes , vaata , kui sa midagi mõtled . ausalt . ja ausalt , siis see ei , isegi ei tundu nagu . ma ei tea , vahest . minu arust saab ausalt . ma ei tea , mõni oskab seda , mõni ei oska , et jah . mina alati leian inimestest , mida on head öelda ja siis ei olegi , see ei tundu nagu selline ja ta ei olegi siis vale . mul on pigem see , et häid inimesi on , näiteks täna oli mul 40 klienti päeval . Mul ei ole ühtegi negatiivset asja , mul ei ole nädalaid , kuid ühtegi negatiivset ja siis vahest mõni proua on , kellel katus natukene ära sõidab , sellepärast et ta ootused olid võib-olla natuke teised . Ta pärast rahuneb , kuu aja pärast saab aru , et mul oli nagunii õigus . Aga jah , selliseid asju on , aga õnneks ma olen suutnud jah , aina vähem ja vähem ka klientidena enda juurde meelitada neid inimesi , kes on just sellist negatiivset , negatiivsust ja muud asjad . Aga siis on tänaseks kõik , suur aitäh , Emme , et sa minuga olid jälle nõus siia tulema . Muideks , meile pakuti mitu korda siukest varianti , et me teeksime purjus peaga meiki , aga sulle vist ei meeldi siuksed asjad või ? ei . ei meeldi jah ? mulle ei meeldi . tahaks ju käes ka loba ajada ja nalja teha ja teeksime meiki . Need on minu seltskonna , need on minu enda lähedastele . okei . jah , minu naljad , minu pull on ikkagi . tahan selle kohe näha , siis sellest te näetegi , et ta on 44 , vaata . meie vanused tänapäeval teeme kõike seda ja võetakse veel tööle ja ka ja igale poole , aga jah . ma arvan , et see kuidagi ei ole , noh , mis sa kuuled seda 44-aastase purjus mõla . ja näed kortsus nägu , ilma mingi kortsus sul ei ole , sest et sa ju hoolitsed enda eest , on ju , ka ise , aga . ja sulle isegi ei saa öelda ju , ei , sa ei ole kunagi midagi teinud , sorry . see on naturaalne geenid , minu geenid . ai , ei , miks ma ei ole öelnud , mul ei ole . no seda ei tohi häbeneda . firma nägu . ja mina olen sinu kõndiv reklaam , seega tulen silma alustesse . aga suur aitäh , et te meid jälle kuulasite ja aitäh sulle veel kord , Emme . ja postitan siis selle täna ülesse ja vaadake meid ja siis subscribe ige ja like ige ja ma ei oska seda Youtuberi asja , ma panen kogu aeg siukse ühe . mina ei oska üldse seda , ma vaatan . jaa , ma vaatan , kes . noori , nii vahva on , aga . ja siis ma panen selle siia , siia . sinna ja alla ja siit tõmbate alla ja sinna tõmbate ülesse . ja kui ma moneteerin , siis ma olen mingi , et oota , kuidas ma saan , et ma saan vaiksemaks seda kaamerat , vaata , siis ma mingi moneteerin kiirelt ära ja teen mingi jama seal kokku ja panen ülesse ja siis ma vaatan teisi Youtuberi . aga like ige meid . jah , like on siin kuskil või subscribe ja  ja Instagramit panen siia alla description'isse , sest ma ei oska meid lisada . aga ühesõnaga suur aitäh ja tšau . tšau .